võistkonna kapten Frolov, vasakkaitses Edgar Turr, tema siis number 20 seda kohtumist mängimas, kui kõlab ka avavile ja pannakse koheselt hea pikk pall Tammeka meeste poolt ette. Tartu Tammekale jääb ja hea võimalus siin nüüd tekimas on ja väga hea löök tuleb sealt värava suunas, aga sai ka räägitud siin juba ülekanda alguses mõned sõnad. Frolofi poolt nüüd väga kena diagonaal sinna jao suunas, jao läheb löögile, hea tõrjesid Peeterilt. Randin Rande nüüd läheb sinna poole seda nurgalööki on, me oleme rohkem harjunud seal poolt Andre Frolof, neid nurgalööki selle mängu jooksul annab, aga Rande pall on sinna väga kvaliteetne ja läheb see pall ka väravasse. Ja loetakse see värä, tundub, et saab küll siin Sören Kalma vigastada, aga Kristoffer Piht, mees, kes just tuli väljakule, skandvat rolli mängis, aga ka Premium Liiga saate värä nüüd selle momenti, kui Tristan Koskor tuleb sinna kasti, ei lähe löögile, läheb teiskorda löögile ja lõpuks tuleb see värä sealt ära, Tristan Koskor värav autoriks. 69. minutil suudab Tartu Tammeka mänguseisu viigistada ja Tartu Tammeka, kes liigselt palju siin momente pole tänases kohtumises suutnud luua, lööb oma ikkagi ära ja jao minemas meestest läbi ja lükkab vasakule äärele, kus Jede oma koha üles leidnud. Jede nüüd selles spurtimas on, lööb värava Ander Ott Valge, saab sealt hea söödu legionäärilt ning lõpetab selle rünnaku edukalt 74. minuti lõpus või siis 75. alguses. Ander Ott Valge on värava autoriks ja Pihti sisse tuleks siis pani ka Valge natukene teisele positsioonile ja see kohe kandis Vilja, aga hea kontrolünnak siit Tammekalt, milline võimalus, Kaspar Vaur ei ole sulu seisus, aga 1-1 olukord jääb praegu lahendamata. OEL, mis kindlasti kuluvad Marjaks ära, vaatame ära selle hea momenti siit Tartu Tammekal ja lööb värava Tartu Tammeka. Andre Paju on mees, kes viigistab mänguseisu 83. minuti lõpus 2-2. Tartu Tammeka täna võtnud, võib öelda küll peagu maksimumi oma nendest võimalustest ja nüüd suudetakse siin kohtumise lõpus mänguseis taas viigistada, väga kenasti mängiti seal seina ja Paju vajutab ära. Ja kõlab kohtuniku Reelika Turi lõpuvile, see taliturniiri kohtumine, A-turniiri matš EOTL-i jalgpallihallis on lõppenud.